isolation or mazé, camp or mazé hoódde, añára sairó bái ettefake hoiyé to. Tuñí no, yar 2 macór age, tar mazé Atiyar hóbor hoódde, ze honi ki hóbor hoódde, uçá yián dal salla buaiyé de no buzor. Sai zalor mazé mari félaiye sai. Hala beci sai, age fúrai giyé ekkán hoiyós. Oke duwa fua asé. Fua dunibare zaiyóre uggwá maincé hoódde hondilla, añí keda tuáñrare e hamman gorí dito sai, yiánor mazé tuli zai añáre duniyar mazé honikka bollok dine feri, yián tuáñre rakí dine. Fer zunedde ar tufi tuli zai nizor fuzgiyar tuli tuli zai folon na forose ene giyé, buzí faijjó na? Amerika aiyóre hoódde tuli zai Mog bagi añálla giri óiye, tui ki hoós? Abba, iti Arkanor, añí Arkanor. Tui za sendilla óile tuli nizam nai táke, hoiyóre Amerika zaga zaga eçe bekkún ham gorí félai din, tuáñrattú zana asé né ete? Amerikaye tuli zai yara uttú dikha lagbo de kakuri di sók aicce de, aiyóre duniya kakuri di sók diba fura world or mazé war gore, no buzó? Ite tuli zai, i mamala fakkare aní de, ya prai 5 mac foijjonto or goto óiye, buzí faijjó na? Arkan iyanor mazé ki añára azad óiyore tákile behétor óibo, náki gulami tákile behétor óibo? Arkan iyanor mazé eéñte añára ki bout bosór gulami tákki, kintu ki azad óile behétor óibo, náki gulami tákile gom óibo de? Tuñí gulam, tuñí gulam, tuñí yó gulam, tuáñr ziyán ekkán nozoriyat asé, yiáno gulam. Buzó né? Añár gán fúno na. Tuñí gulam, añár gán fúno na, tuñí gulam, tuáñr bafdada gulam, tuáñr bafdadaye gulamire fosón goijjé. Tuñí zodi ehón fosón no goillé, tuáñre laçí loi baijja baijja ere gulamit gola dibo. Endilla ekkán mani tuñí buzó né? Tóile añí tuáñre hoi, zettór mazé, tóile de asé, yiánore zettór mazé confirm goijjí, incállah dua goró, noóile azad, noóile ar tufi bos e din yián, eçe ar kessú. Noi, noi, añár gán fúno, ar tufi no dibo na bái. Are, añár gán fúno na. Uite, ehón no, uite en hók goi, ite en hók goi, ite en hók goi, in húzur zas netot uçé din gana, hotá no buzó falla. Netor mazé zin uçé din gana uçé de na, buzí faijjó na? Asól ziyán ham óiye, alhamdulillah, yián óiye né, yá bad baki. Tóile de asé, montú ki óiye, yián sóo dur. Añára ar gulami no saiyum de, añára ar gulami no saiyum de, óile ar gulami, añára ar saiyum no sai, añára faisala dite añára. Yá yó zendilla niki añára Ruáinggare gulam. Decór mazé honókkan hók no de, honókkan kessú no de, gulam banai raikké. Te ei gulami dinore gulami dóil goríyore use gorédde yián aijja foijjonto asé. Te hér bútore añárar koume gulamire zine fosón goré, héndine dec loito no sar. Sar, ítara ki hoó, añára holom loiyore hók loiyum, añára baár decót zaiyore hók loiyum, ar ekzonore bisar diyore hók loiyum. Te héngori héngoriyore dhaktor Wakar dinna mori giyé né? Mori giyé né nai? Íte hók faiyé né? Wakar dinna? Na fa. Duniyar mazé edún Ruáingga aiccé dé er bútore activist goijjé dé, endilla activist asé dé er bútore, endilla politics siyasot goré dé er bútore, uggwá nami dami uggwá dhaktor Wakar dinna. Beggúnottún aró dami. Íte ze zagar mazé zaiyóre hotá hoitó, e zagar mazé ehón agurum bagurum asé dé Riyaz Uddin, Reza Uddin, Meza Uddin, Thankinna Mankinna, ene zaiyóre hoi no fare. Toi endilla ekkán cómot giyói añárar. Íte uddá kessú gorí no fare, íte uddá ni ítar ekkán nozoriyator mazé, ítar ekkán buzor mazé, ítar ekkán kelif aijjó duniyar mazé duñre. Íte hoiyé dé, ó baaziyól, ó duniyar añárar bái ain, añárar Ruáingga musolman. Añára hoóde Bangladecór mazé aiccó, 2016 mazé, 2017 mazé, 2017 mazé laásottú laásottú ítar kelif yián baile, tuáñra abbas zeilla aiccó éilla zogói. Tuáñrare duniyai honikka hók no dibo, tuáñrare honikka hók loi no dibo, tuáñralla buli honikka larái no goríbo, tuáñra zeéngorí faro éngorí óre abar héçe zaiyóre, héçe tákiyóre, héçe yían mazé fiça hái, yían mazé moriyóre, yían mazé hoctho faiyóre, yían mazé duk faiyóre, yíanttú tuáñrar fuainttú tuáñrar fuain ókkol tíya goráiyóre, tuáñra ki goríba dé? Hítarar loiyóre fight gorí zaiba dé. Yá tuáñrattú holom loi fight gorá forok, yá laçí luça loi fight gorá forok, yá tuáñrattú endilla mani honno sis loi fight gorá forok, yíanttú tíyaiyóre yíanttú goríba dé, yían goríba ekkán nozoriyat dil. Kelif yián nanore maincé beggúne ki hoiyé? Hoóde Wakar dinna, hoóde dalal ói giyói, Wakar dinna, hoóde Bormar sorkaror en loi giyói. Mogor híbe duniyadari duñijjé dé, duniyadarir insán ókkol dhai dhoóñr asé, inor bútore ki dehé nani íbe buzí faijjé dé, íbe koumore yían fúnai diyé dé. Buijjó né? Te endilla uggwá insán hoiyé dé cómot mazé añára yíanoré no fúni. Ehón tuñí añí hoilé hone añárar koume hone no fúnibo. Añárar koume ki hoibo? Baár decót zailé duk gorá no foré, baár decót zailé mana mana hái fare, refugee mazé tákile, kempor mazé hádde beça boiça boiça añáttu golla uçé moitto za foré, éngila hoibó. Buijjó né? Te tolla añárar koumottú, añárattún ehón honó añárattú RSO yó no lager, RSI yó no lager, Nobi Sinna yó no lager, Islami Mahat ó no lager, zetodilla asé, etodilla ín añárattú no lager. Ebbe dóro. Tuáñrar bútottu, tuáñrar refugee mazé am pablik asé de, entú hudún manúic tíyaiyóre. Tuáñra ehónor cómor mazé, zettór mazé, tuáñrare zettór mazé nibói buli hoiyóre ekkán zettór mazé abas neillé, te tuáñrattún diyán option tíya gorá foribó. Ek lombor mazé tuáñra ziyán raikkó option. Tuáñra hoódde añáráre R2P diya foribó, safe zone diya foribó. Ói, tuáñra yíanoré habosor mazé lekíyore draft gorí sábai diba. Añára ek lombor mazé añárar option ki, añárar point ki, main moksod ki, añáráre R2P diya foribó, yían añára lekí ze habosor nan. Yíano tuáñra só. Dui lombor mazé añárattú ki goríyum? Añárar hodún fuain, tuáñra zodi añáráre R2P di no faillé, añárar hodún fuaindottún añára ki goríyum? Fuain tulíyum. Añárar refugee mazé am pablik asé de entú, honó tonzim loi baza nái, honó party loi baza nái, honó RSO marsu, alekin malekin hín loi baza nái, hodún am pablikore añára iskulla fuain, 500 fuain. Modorasar moloi 500. Modorasar moloi fuain iriya, dóro 500. Am pablikottún 1000. Bañal manúic iriya. Te añára inore 5000 manúic indinore, buijjó né? Añára indinore añára security banaiyum. Añárar ki banaiyum? Añárar force banaiyum. Ibá añárar force. Ibá añárar ki? R2P ttún aró házar gunná behétor. Tuáñra option yíano rakíba muúntu. Añára 10,000 fuain banaiyum. 80,000 manúic zar, ho házar manúic zar? Hér bútottu añára 10,000 fuain banaiyum. 80,000 familyr bútottu 80,000 family zaibo né? Zaibo né? Family zaibo né? Manúic zaibo de 80,000. Manúic. Manúic zaibo de 1,80,000. 1,80,000or bútottu añára ki goríyum? 10,000 fuain tíya goráiyum. Ar táke de 1,70,000. Ar táke de ho házar? 1,70,000ore 10,000 ennine ki dibo de? Safety dibo de. Hé, inore tuáñra UN or torfóttun inore zin modot gorá foré in goró. Itarar dress modot goró. Itarar hospital modot goró. Itarar ekkán nam diyóre. Yián Rohingyar uggúa mani security. Itarare tuáñra ekkán ziyán nam do. International e itarare ekkán mani endilla dak no foré de endilla tokkán nam do. Namer nam diyóre 10,000 manúic in tíya goráiye diya. Endine no Mog bagille larái goríbo, no Bormar sorkar loi larái goríbo, no RSO loi larái goríbo, no Alekin loi larái goríbo, no ARSA loi larái goríbo, no Islami Mahal loi, honikka loi larái no goríbo. Itara nizor safety lla, security lla itara tíya de. Itara laráir force no. Itara ki no? Hé, itarare átiyar diya forok, itarare zin diya foribó diya forok, in UN ottú dito hoó. Yián ekkán option tuáñra rakó. In ehónor time or mazé yián beci big point no, beci dhoóñr point no. Community r bútottu nizor hókolla dan dibolla bóle fisóttu 2 lak rakí baade hotá yián tuli zase ki gorí dóri táke de, safe zone R2P dóri táke de hotá gán hoiba, buzí faijjó na? Yián zodi gorí farór hoilé, yián America loi, añára loi ere hotá hoibar agottú tuli dase fisóttu hoddúr asé de yián saiyí. Yá baade nai te ere meri kodom diye de Bangladesh or manúic ore kodom dito na. Yián zodi farór hoilé, buzí faijjó na? Yián behétor ne? Tái tuáñre ziyán hoiyí. Añár hókolla ar no moribó. Morgan. Itar ar dece nise niti, itar añárar, itar añárar ukil boni faribó de, itar añárar hoddúr siri fottor dile indi de foóñsai di faribó de. Hóbor gua. Tui de buzí faijjó tun baade. Tui buzí tulattún aró, BDB tulattún aró leká beci kimoti. Ítara zodi endilla endilla, ítarattú social media r platform asé, inor mazé leikké goilé, hé duniyar buzé de hodún insán asé de, zendilla duniyare ehón solar ítara saibo. Ar zodi tuñí zodi muke hoór goilé, muke hoó diba, hoggúa maincé BDB saibo de, tuáñrar BDB te kiyé ekkíni gorí sa, kiyé ekka gorí saiyóre haçi félé, kiyé te inki hoódde, inki haçi félé, olop bazilé. Te tolla hoódde ziín hodún YouTube ot tulé, iín óilde hodún ki, gúri gari nizor koumolla tulón. Ar zodi tuáñttú zodi baár decór maincé saibólla tulá forer goilé, zibá uggúa Twitter buli hoó, endilla endilla aró oinno platform ókkol asé, dhoóñr dhoóñr high class or, tuáñr gmail.com banaiyóre mani Google or mazé ibá daily update tuló. Te íba tuáñttú aste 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 tuñí ekzonoré dhikiyé, íte ar ekzonoré share gorí zangói, tuñí te sis íba hoçé foóñse goi. Breaking news boni zagói, dhoóñr platform ot foóñse goi. Buijjó né? Te dhoóñr dhoóñr maincé saibó. Te sailé mottor Bormar mazé Rohingyar mosala yián illa soler de né ki en hoiyóre, yián dilor mazé ítarattú aibó, yián question ítara zaga borabor zaiyóre, endilla maincóttu question goríbo hoibó. Héndilla hodún zaga asé. Kessú zaga dola maille añár góror bíçar mazé fore, uraiyóre tuñí eddúr loi zai faro dé, ela bum maille kella, hoçé zai foribó, entú Saudi Arab zai foribó, no foribó? Endilla bum mare fán taliba. Tetalla homodde, iya yó, añára, tuáñra zin niki báiyain ókkol ham gorór, ki gorí fúno na? Tuáñra zin niki báiyain ókkol ham gorór koumolla, yián añára bicí kúci. Tuáñra fottí óre ma ar thufi mago dua. Híyan añára tuáñrare bekuf buli mone gorí, aññí nize baze video uggúa banaiyí, íbar mazé aññí tuáñrare bekuf dhaikki. Tuáñrare gada dhaikki. Kiyólla gada dhaikki en hoilé tuáñra hínor babote no zano de. Fúno na. Te ela aññí íba video íba zottór mazé banaiyí, edin ne banaiyí de, aijja hoddin e diya. Te video íba banaiyí íba mazé tuáñrare gail di. Tuáñrare gail di de kiyólla gada to dhaikki. Dhaikki de kiyólla, tuáñra yíanor maáni no buzó de tolla. Duniyaye hoódde, duniyar maincé hoódde, tuáñr bútottu tuñí bono ar thufi. Tuñí ki goró? Tuáñr bútottu tuñí bono. Tuáñra hoódde añáráre ar thufi do. Tuáñráre ar thufi hone dibo? Tuáñrattú yían noya gorí ki gorá foribó? Aijja háilla yíade tuáñrare, yíade tuáñrar hotá ín soler, solile mottor tuáñra entú fuain ókkol tiya gorá foribó. Hér zin Bangladec sorkar asé, ítarar loi tuáñrattú dol ówa foribó. Fúno na, ki gorí fúno? Dol óiyore tuáñra ítarare ekkán hagos banaiyore diya foribó. Añára edún fuaindóre nizor security lla tiya goráite sai. Aññí tuáñre hoilam, ítarare hoói de, zin átiyar guruf asé, ítarare hoói de, tuáñra ekzon ekzon mariyore, tuñí mari no félaiba, añárattú tuáñre, ete kiyamot aiyóre laibo, hoçé. No laibo, añárattú ítarare no laibo, añár gán fúno. Tuñí añár gán fúno. Tuñí añár gán fúno, tuñí añár gán fúno, aññí tuáñre hoói de yián. Aijja lóti tuñí hotá ziyán hoór yián no hoibá. Añárattú tuáñrare no laibo. Tuáñrare añáráre hono baza nai, añárar koumor bútottu, añárar publicor bútottu, añára ar thufi banaiyum de. Nizor safety lla manúic tuliyum de. Hotá yián hoibá de, tuáñra zodi uçí zaiyóre zodi ore guruf uinor nam dóille mottor, tuáñrare yián odde no dibo, honnán odde no dibo. Fúno, añára hoitó saidde, añára difai hoidde, nizor hókolla ze difai gore, añára hono hókolla difai gore de zongolot zai goribo. Hín loiyóre tuáñrare hono baza nai, hín refugee nibo de, hín tuáñrare farar nibo de. Tóile fúno na, añára eggúa solai asé, holomor guruf óilde bara. Tóile de asé, átiyar guruf óilde kumlara. Zag lage. Ítara zodi zag lage de óile, horu mas ókkol mari, horu mari félaiye, farar mari dai. Te añárare eçé mari dai. Te tóile hoódde añára eçé bara buwá diyé, ítara eçé zag lage na de. Cúdu zeén añára fitali gorí táikke, bolke eçé kemor mazé manúic zon gom gom nami daba, elondar manúic mari mari félaiye. Te ítara goli no dóile ítara e kame zai faribo niki? Ar kessú no. Añára dorbar di félaiye. Buzí faijjó né? Añára ze tarikor mazé ítar loiyóre, de Bangali loiyóre, de Amerikar ítar loiyóre hotá hoiyí de re, tara añárar ar kufi, fuain añárar dulai diyé de hoiyé de. Tendilla óile zedún modot gorá foré bekkún aññí goijjé de hoiyé de. Hotá buzí faijjó né? Yián de, yián de duniyai saá de, yián duniyai saá de. Tuáñra sóo de, añárar ar kufi diya foribo. Tuáñra bekuf. Duniyai honnán saá de? No. Añár hókol ar ekzon moribo niki? Duniyar córiyot to no táke, law to no táke. No. Tela buzó na. Ói né? Hé. Añára hotá hoi dite পারলে añára purely pure 2 lak diyum de hoi de fore. Hodún laibo? 2 lak. To tui e decor kanun tui buzor de, e decor dukkai de, tui e decor zaga tui zanor de, e decor halot tui zanor de. Tar hoiye añár decor la buli ere añár tu 2 lak 50 setto tuli jate ki diya foribo, gat dora diya foribo, hoi diya. Zeto zon technical elom asé, bekkún cíkai diya foribo. Añárar modot goron nan baki asé, añárar fuain loi lamai don nan baki asé, de beci beci hoiye na. Goijjé dinor mazé tuáñrare passport case ó gendeli gola mela asé de, ine gorí badiya badiya tuáñrare tori pase zotokal Bormar dinor mazé tekal lakibo. Hín ei decor mazé dec yián loi yián loi bec hom bái. Yián ekkán Malaysia. Yián mazé ze kanun asé. Uggwá community, añí hoilam uggwá community leader ekkán hotá sual gore de yián hámaka toli dase furon gore de, kiya duniyar ekkán yián law mila de. Ekzon ekkán sual gore norom gori ere, yián hámaka toli dase ki gore? Mani táki yián tara, óti bare hono ekkán óibo buli yián báfe dua. Háir, zikka buzó ri tuñí. Etolla hoódde de, tuñí zodi to buli añára tuáñrare special kaz diyar, tuñí eçe aga gura duñri faribálla sorkar ore direct taun zai faribá, endilla gori ere lain gori ditam añára. Só, faro no só, yián ekkán loi sai. Yián ekkán loi sai na, faro no só na. No, tuáñr sole de asé, mesal dóro añárar habor kecera, tuáñr WhatsApp foóñsai diyo, yián ekkán minister sorkar, tuáñr foóñsai diyo. Ahóle motto tuñí zere foóñsai diba, diba no buzó. Tela tuáñr fusár tuñí yar stage ki, añí yar stage or uggwá sole de asé, advisor hoiyé tuñí habor dahai fariba, yián añárar toba na añárar to asé. Ó, yián faro no só. To tuáñra, ziba dhaktor, tuáñra dhaktor giya Zubair asé, ibe, giya English Tinglish no zane. Ó bái, no hoó din tara rajnitir elom di, rajnitir.